Hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib txoj kev hlub twg uas yuav tso li txoj kev hlub los ntawm leej niam. Tus me phooj ywg uas tab tom mloog, koj puas nco qab saib hais tias koj tus kheej muaj pes tsawg xyoo lawm, es koj niam uas yug koj ne ho muaj pes tsawg xyoo lawm thiab? Koj niam tshuav pes tsawg xyoo nrog koj nyob lawm xwb? Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb ua neej nyob peb tsuas ntsia pom hnub no xwb, peb tsis paub hnub tag kis. Thaum uas koj niam thiab koj txiv tseem muaj txoj sia nyob, tseem muaj lub ntsej muag luag ntxhi nrog koj nyob, koj mus ib txoj kev twg los tseem muaj niam thiab txiv tos tos. Mus deb lawm los nco ntsoov rov los vaj los tsev os mog. Hlub koj niam koj txiv thaum koj niam koj txiv tseem muaj txoj sia nyob. Tsis txhob cia txoj kev hlub niam hlub txiv nws lig rau koj. Koj ho puas tseem nco tau hais tias thaum uas koj tseem me, tsis hais nruab hnub los yog hmo ntuj, koj yeej chim lij kawg mus rau koj niam lub me xub ntiag. Koj twb tsis tau hais tias niam khoom los tsis khoom. Koj lub chaw pw ces yog niam lub xub ntiag, koj lub tog zaum ces yog niam daim nqaws tiaj. Niam thiab txiv yog tus muaj txiaj ntsig tshaj plaws rau koj. Niam thiab txiv yog tus tswv ntawm koj txoj sia. Vim niam thiab txiv yog tus uas muab txoj sia rau koj. Nco qab ntsoov os mog niam thiab txiv lub txiaj ntsig. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm uas koj xav tau ib lub xov tooj, tus neeg uas koj yuav taij nyiaj kom muab nyiaj rau koj mus yuav ces yog koj niam thiab koj txiv. Tiam sis thaum niam thiab txiv yuav kiag tau lub xov tooj rau koj lawm, tus neeg uas koj xav hu nrog tham tshaj plaws, nws yog koj tus hlub thiab yog koj tej phooj ywg nkaus xwb. Tsis tas li ntawd, nyob rau hauv koj lub xov tooj los twb tsis muaj txog koj niam koj txiv li dua. Cov uas muaj dua nyob rau hauv koj lub xov tooj tsuas yog koj tej phooj ywg nrog rau koj tus hlub nkaus xwb. Koj puas tseem nco tau hais tias txog zaum thaum koj xav tau ib lub tsheb, tus neeg koj xav kom yuav rau koj, tus neeg koj taij ntawd nws yog niam thiab txiv. Tiam sis thaum koj tau nkaum ib lub tsheb los lawm, tus neeg uas koj xav thauj, tus neeg uas koj xav mus cuag tshaj plaws nws yog koj tej phooj ywg thiab yog koj tus hlub. Koj niam thiab koj txiv txib koj mus txoj kev twg los koj twb pib npau taws vog nyab vog rau lawv hais tias koj tsis khoom, koj tseem tshuav hauj lwm, thiab lawv laus laus lawm koj tsis xav thauj. Koj twb tsis nco tau hais tias leej twg yog tus yuav rau koj. Lub sij hawm uas koj muaj ib pluag qab no thiab lub sij hawm koj nyob nrog txoj kev lom zem, tus koj xav kom nyob nrog koj tshaj plaws nws yog koj tus hlub thiab yog koj tej phooj tej ywg. Tiam sis lub sij hawm uas koj quaj, lub sij hawm uas koj ntsib teeb meem, lub sij hawm uas koj muaj mob, koj xav kom muaj koj niam thiab koj txiv tshaj plaws. Me phooj ywg, lub npe hu hais tias niam yog ib lub npe uas koj hu, thiab koj yeej ib txwm hu los puag thaum koj nco tau lus thiab paub lus los lawm. Lub npe hais tias niam yeej tsis ploj ib tsam ntawm koj lub qhov ncauj. Tsis hais lub sij hawm uas koj muaj kev zoo siab los yog koj muaj kev chim siab muaj kev poob siab, koj yeej nco ntsoov hu lub npe niam. Yog li ntawd tsis hais koj thiab kuv peb, peb sawv daws peb yeej muab peb niam peb txiv hnov qab mus lawm. Txij hnub no lawm tau, thov tig kiag los, tig kiag rov los rau koj niam thiab koj txiv saib, tig los muab koj tej lus zoo uas koj hais rau koj tus hlub thiab koj tej phooj ywg ntawd los mus hais rau koj niam thiab koj txiv, los hlub koj niam koj txiv, los ua zoo rau lawv thaum lawv tseem muaj txoj sia nyob, thaum koj tseem muaj lub sij hawm. Tsis txhob cia niam thiab txiv twb tag lub neej txoj sia, es mam li ntim su zias mus tso rau puag tim ntxa. Yuav tsis muaj leej twg yuav sawv los noj ib ntsis ib diav rau koj saib. Yus yuav daim tshiab rau niam thiab txiv hnav ces kav tsij yuav thaum niam thiab txiv tseem muaj sia nyob tseem hnav tau. Yuav ua tsev zoo rau niam thiab txiv nyob ces kav tsij ua thaum niam thiab txiv tseem muaj txoj sia, tsis txhob cia niam thiab txiv twb tuag lawm es koj mam li mus ua tsev zeb tsev tsua rau niam thiab txiv. Thaum ntawd lub tsev nws yuav txawj nphob zuj zus mus vim tsis muaj tus tu. Thiab txawm koj yuav ua zoo npaum cas nyob rau hnub ntawd los nws yuav tsis muaj nqis lawm mog. Txij hnub no los tod tig kiag ntsia rau koj niam koj txiv, tig los ua zoo rau koj niam koj txiv, los hlub koj niam koj txiv thaum koj tseem muaj lub caij nyoog mog. Txhob cia lub sij hawm nws dhau mus, thiab tsis txhob cia txhua yam nws lig rau koj.